payo janado kumbang nan hinggo patang jo pagi ladenai jagari supaya janado kumbang nan hinggo kok dibawa ke badan diri laden curahkan kasih jo hati mengharap nan adia berikan jika nyatanya disunti yang urang mengharap nan adia berikan jika nyatanya disunti yang urang sabanaramu ajan kong jo hati maninan den barikan painan denai tarimo sabanaramu ajan kong jo hati maninan den barikan painan denai tarimo badan diri laden curahkan kasih jo hati mengharap nan adia barikan jika nyatanya disunti yang urang mengharap nan adia barikan jika nyatanya disunti yang urang sabanaramu ajan kong jo hati maninan den barikan painan denai tarimo sabanaramu ajan kong jo hati maninan den barikan painan